Darna. Cholo. Jody and Cholo on the wheel. Wala. Uy, it's not Jody pala. It's Darna and Cholo on the wheel. Oh. Tinulak ni Jody si Darna. May nahulog. Where's Darna? Darna. Go. Tulak mo din si Jody daw sa wheel. Hindi makaabante si Jody. Kasi ang lakas. Ang lakas ni Cholo. Ang bilis si Cholo magulan. Jody, Jody. Aray! Darna, why are you so hyper? Okay, Jody and Cholo on the wheel. Siyempre, si Jody. Nahuhulog. Okay. Run, Cholo. Run, run, Cholo. Run, run, Cholo. Run, Cholo. Okay, Cholo, stop na. Sasakay si Darna. Uy, bakit pa si Darna sasakay? Nagsistop ka, Cholo. Ayan, si Jody na sasakay. Oh, Jody and Darna on the wheel. Uy, mas malakas. Uy, sumakay si Jody, si Darna kay Cholo. Oh, wala. Nahuhulog si Cholo. Oh, tatlo na sila. Okay, tatlo na sila. Okay. Cholo and Darna versus Jody. Oh, nahulog si Jody. Oh, natutulak si Cholo. Jody, Jody. Darna. Run, Cholo, run. Run, Cholo. Hello, Darna. Oh, Cholo and Darna on the wheel. Yee yee yee. Oh, sumingit si Jody, nahulog. Wag ka kasing sumingit, Jody. Nahuhulog ka eh. Oo, kagatin mo, Darna, yung pwede, Jody. Woo! Darna! Woohoo! Uy, Darna! Ano ginagawa mo? Exhibition! Okay. Cholo, Darna, and Jody on the wheel. Gagawin sila kanina. Ito ka. Ngayon sa pag-ililutok na. Sadya gani magagaway sila gani. Oo, ubos ni Cholo lang tanan, no? Namiyan sila magdagang lagang. Sila kaganan. Dati ang muda. Sila kagagang lagang. Darna, kawawa. Oh, nahulog si Darna. Eat first, Darna. Taba-taba na nga. Taba-taba ni Cholo, ho. Sa pala ka mula na ta. Kani wala pa. Ano pala kayo? 3 weeks pa lang na. 3 weeks pa lang, ne? Oo. Oh, Darna! December, ano mo? December 7? December 6. Ano pagkaon to? Ano yun? Feeds. Pigeon feeds. Pangit na balahibo ni Jody, no? Kaya mga lagto. Ayan o. Darna, Darna. Oo, nahulog si Jody. Wala pa kalam ng kwan. 80. Si Cholo na lang tanan gara, no? Oh, Jody and Cholo, di sila kasya. Hulog! Naipit si Darna. Wala, biyaran lang. Huwag ano, pang mga bata. O, hindi naman ano daan. O, sila pa. Boy, basta na ako si Ekon. Sabi. Darna, uy, why are you standing, Darna?
Darna and Cholo on the wheel. Sasakay si Jody on the other side. Oops. Oopsie. Oopsie. Wikipedia. Anak mo. Angel yan. Ako tontuwa eh. Nakita niya yung gato. Okay, Darna on the wheel. Lumasikaso pa eh. Lumasikaso ko yan. Oh, silakyan ni Cholo. Sali natin. Okay. Enough na, enough na. Mm. Inapakan ni Cholo si Jody. Ala, Cholo. Ay, naipit si Jody. Natapakan niya si Jody, oh. Gudlaga na siya, gudlaga si Jody aras dalong. Wala pa kaya alam ang Cholo. Oh. Nagaway sila ganyan. Wala, sakyan niya. Oo, sakyan niya. Oo, sakyan niya. Kawawa naman si Jody. Yun, napakan ni Cholo. Ang balahibo ni Jody, para na siyang skunk. Di Cholo na yan, kay Buya. Ay, si Cholo pala. Si Jody. Jody. Playboy. Sige na, run ka na kasi si Cholo tsaka si Darna nagkakagatan, no? Ay. Cholo, Darna. Uy, kinakagat ni Cholo si Darna. Uy, ano yan? Cholo, bakit mo? Uy, kinakagat si Darna, Cholo. Ano? Cholo. Jody, wag ka makialam dyan. Alis. Ayan, good girl, Jody. Para lang, uy, ano yan? Jody, Cholo, oh. Oh, bakit ba naman kinakagat si Cholo? Si Darna, Cholo. Ayan ka na naman eh. Nako. Okay, rated PG na. Rated PG. Uy, ayun na naman kinakagat. Hindi nakita. Hala. Kaya pala madilim. Ayan. Cholo, Jody. Ano, it's Darna. Cholo, what are you doing to Darna? Cholo, what are you doing to Darna? Bakit mo siya sinasakyan? Oo, inaamoy mo naman yung puwet. Hala. Cholo and Darna. Uy. What's that? What is that? Uy, nakataas yung puwet ni Darna. Ha?